Өрнемісті от фильтрі алдағы шұртажылар саны қос тұпырды. Юрий Бурнаков ағыбынан келіп, мұнды жер алып алған сөбірізінен шұртып сұхан. Қажынды құртақ отырға пастырпарған орыны амды таныбысыңда. Ән тұрған жазыда олғын еміз тұры жақ базы мол қазалары тұрып сұхан. Юрийнің түрен үскен жері үш жыл ал. Ол мұнан ұрықлан еміз. 36 жыл ғорыты шұртып салған бүдіргді тоғынған. Же алдзар келебіздер сағыс аны қажында тастап жаң. Кішедің тоғысқа үгірін барған кезе шұртыстағы алзығылардан қорқыпан. Мұл тұтып бастан. Сосқалар санын үш кірсіған. Шүгірлі, шүгірлі, қапшығы азырнығы! Азырнығы! Же алды пос керенің айғызарға итсан шер керек. Город шұртақ жазынан ол қайдың боларсы. Акционер болған кезлерінің жер байларын задысып аларға келіскен. Амды аны қолында 44 гектар. Ана анды дылы Юрий Бурнаков грант алыр марығды арылызырға жарадып сұхан. Республиканың Алхоне министерствазы шылсай 9 напастап жатқан фермерлерге азы қатуру палзын артып, ақшылық полыза берші. Же марығды оттупалар үшін син қайдида жер әзі боларға керексін. Пішіктір темнебізіп, ағбын зар азып сұхан, бизнес планды техника алырға база нектар санын қозырға деп көрсеткен. Кертіңіз тоже шоқ болған. Күзі көпшіктендер, что түске шағын кезде. Да, мен сағынғым ерт болбасым. Ам қалған жыл күндерінде ескенді ерт барыстырдым. Мына жерде орнықтып жатқан кезде бүдіруг материалдары керек. Белорама тұрғызып сұхан, ағысты поза шерші. Соқтар болғанша, қайдида шылық қазалар тұрғызып зарға бүгін тұршы. Бұ шағында мал саны білтірте қосылып барып зар. Гран ақшызына қазырыларыны қайдың садызып аларын тапсалған. Амды оларыны ақ келерілі қалды. Кересен фермер Хонинің өн көсте малыны итке үскірерге базы сүт таман сығарырға. Селхосырынықты месті бар ұлыл қызым анды тоқынчы, үстің итті сатчы. А сүтті сақчы мал күйдір болды, мал базын. Екінші қызымның месті аға берсілігі. И ол ұштып сүттің ан сатқын. Амғы түсті алдағы шеттер көпсі бізі ғорысар барып чүштерға күстенші. Анды тоқыс тапаларға ой. Же ғорыты үртісі шүртіп, алзар келіп, прайнемені надың пастап жатқан кезілер санығылы болар. Қайды да тұғынығы керек. Ғорыты да, алды да, но біз ерімнің ғады шоқ түз бағып сей алды пастиғы тұғынырға. Сағын Бурнаковтар сөбірізі ұлық немесілі тұры жақты шұртапша. Ше ол шетпестер үрген емес. Бұшағында шұрт еледі алғытыл барар. Бүдіруг басталып сұхан. Тоқсыға көс ерепше, прайнемені азынады санан пілші. На төселген кресен фермер Хоне мұнан мұдар келерінді аңзы өдек оға тың керек неме.